Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog los txhua tus, hnub no kuv yuav rov qab coj peb mus sib coj mloog xov xwm nyob rau hauv teb chaws uas yog xov xwm nyob rau lub xeev Xes Koos tau kuaj ntsib cov npais paj kaj phab nab ngas lav thaj koos muaj teeb meem yog 747 leej. Hnub tim 7 lub 8 hli ntuj xyoo 2019 dhau los no, phab nej xeev xam tib kas thiab kib las xeev Xes Koos tau cav rooj ncauj lug tuaj thom npuv hias hais txog ntawm kuaj ntsib cov npais paj kaj xab nis nyab ntawm cov phab nab ngas lav thaj koos. Nyob rau hnub tim 7 lub 8 hli ntuj dhau los no, phab nej xeev xam tib kas thiab kib las thiaj li tau los sib tham hais txog los rau ntawm phab nab ngas lav thaj koos thuaj xeev, hais txog los rau ntawm lub xum ICT nyob rau ntawm phab nej xeev xam tib kas thiab kib las nyob rau xeev Xes Koos yam ua ntu zus. Yog li ntawd kuj muaj ntsej muag tuaj koom nyob rau hauv muaj yawg hlob Tham Vos, Phum Mab Lais, Lus Lwm Thawj tswv xeev hauv xeev Xes Koos. Kuj muaj cov thawj coj lwm thawj coj txhua chav hais kam nrog rau cov thawj coj lwm thawj coj hauv txhua chav hais kam, nrog rau ntawm plaub lub hoob kas nyob rau hauv nroog, muaj phab nab ngas vib xas kas tuaj koom nyob rau hauv yam muaj ntsej muag luag ntxwb ntxhi nyob rau hauv rooj ncauj lug. Tseem tau saib siab rau yawg hlob Npus Lwm Kiaub Mab Nis Lais, lwm thawj huam nab phab nej xeev xam tib kas thiab kib las tau los tawm rooj ncauj lug hais tias tam sim no nyob rau hauv xeev Xes Koos no tau muaj phab nab ngas lav thaj koos tag nrho yog 747 leej uas tau kuaj los ntsib cov npais paj kaj xab nis nyab npab mo toob thiab mo pais thiab npais paj kaj vib xas a xij muaj teeb meem txog rau 12 kos lab nis xws li ib npais paj kaj coob xais xa mas ntawm yus tau mus kawm toj rau vib xas xab phob yog 19 leej. Ob cov kawm tsis cov nyob rau xa mas tab sis yus tus kheej tau yab ywm hais tias kawm tag lawm tab sis yus tau muab ua poob lawm tag nrho yog 288 leej. Peb npe thiab vas nriam pis kawj ntawm yus tsis zoo ib yam nkaus los yog hais tias tsis raug yog 171 leej. Plaub, yus lub npe thiab daim npais paj kaj xab nis nyab npab nws pab los yog hais tias yus ua yam tsis raug tshwj xeeb yog yus muab ua ntuag los yog hais tias tau kho yam yus tus kheej yog 19 leej. Tsib, kawm cov tab sis kuj dhau kas nuv los yog hais tias yus kawm yus hla hoob yog muaj 16 leej. Rau, cov tsis muaj npais paj kaj xab nis nyab npab mo toob thiab mo pais tag nrho yog 160 leej. Xya, npais paj kaj xuab qhaus kov pij tag nrho xwb yog 66 leej. Yim, cov tsis muaj npais paj kaj kawm tag vib xas xab phob tau muab daim npais paj kaj lwm leej lwm tus coj tuaj dag ua hauj lwm. Cuaj, cov tsis muaj npais paj kaj kawm tag mo toob thiab mo pais, tab sis yus ho muaj daim npais paj kaj kawm tag vib xas a xij yog plaub leej. 11, cov tsis muaj npais paj kaj kawm cov xa mas tab sis yus ho ntiav lwm leej lwm tus tuaj ua rau yus yog ob leej. 12, cov kawm tag vib xas xab phob ua ntej tab sis ho tsis muaj npais paj kaj cov nyob rau qib mo pais yog ib leej. Qhov no yog ib qho uas sawv daws yuav tau los keb qhais thiab yuav tau los sib cog txhawm rau hais tias ua lub luag hauj lwm los rau ntawm npais paj kaj xab nis nyab npab ntawm cov phab nab ngas lav thaj koos no. Yog li ntawd kuj tau muab rau phab nej kas nyob rau txhua lub moos tau los ua cov saib xyuas thiab ua tswv ntxhias txhawm rau hais tias los yab ncw nws hais txog rau ntawm kev ua hauj lwm los ntawm cov npais pab kaj xab nis nyaj npam ntawm cov phab nab ngas txhua leej txhua tus, txhawm rau hais tias kom muaj txoj kev yuav sib cog los keb qhaim kom raug raws ib yam nkaus lab npiaj nyob rau ntawm kev ua hauj lwm los yog ntawm npais pab kaj ntawm cov phab nab ngas lawv tab kom. Yog li ntawd kuj tau muab rau phab naj kas nyob rau moos thiab cov uas saib xyuas tswv ntawd txhawm rau los kuaj kas cov npais pab kaj los yog npais yab ncw nyob rau ntawm kev kawm ntaub kawm ntawv ntawm cov npais pab kaj xab nis nyaj npam ntawm cov ua hauj lwm uas yog tau los ua hauj lwm nyob rau ntawm kum koom ntawm yus tus kheej lawm.